بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم ثم كرمه وفضله على كثير ممن خلقه تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تربى وربى أصحابه رضوان الله عليهم بالتربية الإسلامية، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نمنا وديت سوغو نمنا وزمتي نمبو تنكو بارو نمنا ونتتمنا ونشتي يفيا تدالا في تتي katilama sa shɛli din bɔŋɔ puuni din nyɛ alaaba yuŋ ka ti laɣina jiŋ ŋɔ puuni ni ti ti tuɣi ti karim karin shɛli din baŋsi ti ka wuhiri ti musulinsi yolibu ni nyɛ shɛli. Ti paɣirindima Naawuni ti tamana lala nɛma karim ŋɔ maa ni'matul hayat wa ni'matus siha, nyɛvili ni'ma ni alaafee ni'ma. Ti soondiba Naawuni ti tamana o niŋ abarika niŋ ti nyɛviligu ŋɔ maa puuni. Alaafee shɛli o ni ti ti ŋɔ maa ndiba Naawuni ti ka tari ka ti zaŋli n-jɛm ŋun na ti tamana. Ndiba Naawuni ti ka tari ka ti zaŋli tum tuun viɛla. Ka na ku suri ndiba Naawuni ti tamana ni o niŋ abarika niŋ ti ʒii ŋɔ maa puuni. Ndiba Naawuni chaŋ ti pilli ni o yuli n-ti palli ni o paɣibu. Ti yɛn zaŋ saɣisigu shɛli zaŋ chaŋ musulinsi yolibu polo n-zaŋ ti mabihi musulinima dunia bɔba ni di yaɣa ti ʒii ŋɔ puuni. So ndiba Naawuni ti tamana o niŋ ti ka tari ka ti yɛ di yɛn niŋ ti anfaani. Ti ban yɛn wummi ti ban be jiŋ ŋɔ puuni ni ban be sambani ni ni ban yɛn wumli pɔhima zuɣu bee Iman Da'wa TV zuɣu. Ti zaasa nangban yini ndiba Naawuni baligi di wumbu, ndiba Naawuni baligi di wumbu ni di gbaabu zaŋ ti ti. Ti gbaabu bahi naagi ti suhuro o niŋ ti zaasa ka tari ka ti zaŋ li tum tuma. Ndiba Naawuni zaŋ ti pahi o dabisuma la zuɣu. Ndiba Naawuni zaŋ ti niŋ o gulibu puuni ka zaŋ ti niŋ o lihigu puuni ka zaŋ ti niŋ o nambɔɣu puuni. Zuŋɔ dali maa ti daa zaŋ hadisi dibaayi ka nyɛ hadisi ŋmahi ka le timsa ka yɛlima di maana puuni. Din ka ti daa zaŋ n-ti ti mabihi dunia bɔba ni yaɣa ka zaŋ ti hankɛna n-ti gbuni lala hadisinima maa. Domin lala hadisinima maa di malila bukaata ni ti musulinima ti zaŋ ti hankɛn lihi di puuni viɛnyɛla ka wumsi ti hankɛn maa di puuni ka yɛli ti hankɛn maa di puuni domin yɛn chɛ ka ti baŋ hadisinima maa di yi ʒiri anfaani shɛli n-dirila anfaani maa dunia ŋɔ n-sa dili n-duma Naawuni na talima tooni kiyama dali. Hadisi piligu ala hadisi maa Anas ibn Malik ŋun deeli Naana Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yɛliya la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ni zaɣ yino kam imaani ku pali, ni zaɣ yino kam ku leei muɣmini zaɣ maŋli, musulin zaɣ maŋli, hal dee ka o ti yu n-ti o mabia o ni yuri binshɛɣu tiri o maŋa. Hadisi maa maana m-bala. Ti daa kahiri maana maa zuŋɔ dali maa ʒii maa puuni ka daa tahi kɔtomsinim na n-zaŋ ti hankaya na ti gbini li domi ti baŋ hadisi maa ni ʒiri anfaani shɛli. Din chaŋ ti labiri di puuni zuŋɔ maa, ti ni daa yɛli shɛli zuŋɔ dali maa di di ku saɣiya, amaa ti mabihi Musulinnim kɔli ma na pam. Ni zuŋɔ dali maa karim maa anfaani kara be di puuni. Hadisi maa, hadisi dibaayi maa ni anfaani kara be di puuni bandi bi yu ni nayirim ni. N na pahimi kahigibu lala hadisi nim maa puuni. Domin saha shɛli beni di mala bukaata ni ti ban nyɛ afa nima bale afa bihi ti ban yɛra ti ban yɛri Naawuni daba bi daa diini ni nyɛ shɛli ni ti di kpuɣiri yɛla maa duri zuɣusaa n yaɣira. Domin ti tiŋgbana ni pa musulimi tiŋgbana maa ti bi mi adiini maa ka di saha shɛli afanima ti yɛtɔɣa di durila zuɣusaa n gari salo maa hankaya ka yɛtɔɣa shɛŋa ku do ti tooni ka di mali bukaata ni salo maa di kahigili viɛnyɛla zaŋ tiba ka bɛ zaŋ bɛ hankali lihi di puuni n-zaŋ niŋ anfaani. Di pa shɛli afanima yɛn lihiri ni bɛ mi li n-she la bɛ ʒili ka chaŋ ti be zuɣusaa. Di zuɣu ka ti mabihi maa pam kooli ma na ni zuŋɔ dali maa ʒii maa di daa niŋ ba nyaɣisim anfaani daa be di ni. Lala hadisi ŋɔ ti zaɣ yino kam din tooi gbaai ti, ti zaɣ yino kam ti kpɛri din ni, ti zaɣ yino kam. So bɛ yɛn tili ka chɛ hadisi ŋɔ maa, so min kani ka yi ka chɛ hadisi maa ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Musulin kam. A be di ni, nyin dee zaŋ a hankali lihi hadisi maa puuni viɛnyɛla. Nyin dee yi wumsi a hankali ka yoli a hankali hadisi maa puuni, a ni nya ka hadisi maa a gba zaa biɛhigu kpe di puuni. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Di zaɣ yino kam ku leei muɣimin maŋli, musulim maŋli. Di zaɣ yino kam iimaani ku pali hal di yi ke zaɣ yino kam ka o ti yu n-ti o mabia o ni bɔri ni binshɛɣu paag o, o ni yuri binshɛɣu tiri o maŋa ka di nyɛ aliheri, nyɛ zaɣ viɛlli ka o yuli ti o mabia ni di paag o mabia gba. Lala n-nyɛ li. Kaman zaɣisi binshɛɣu n-jɛndi di paag o ka nyɛ zaɣ biɛɣu ti o, ka o zaɣisi li ka taɣi li ni di paag o mabia gba. Hadisi gahindila hadisi timsi. Wala di yɛn chɛ ka musulinim biɛhigu ka di guui di zuɣusaa. Di yɛn chɛ ka musulinim biɛhigu ka di ti tooni. Di yɛn chɛ ka musulinima ka bɛ wum nyaɣisim dunia ŋɔ ni kiyaama, ka nya suhudoo dunia ŋɔ ni kiyaama, ka nya zuɣusuŋ dunia ŋɔ ni kiyaama. Lala hadisi m-bala. N yi yu zaɣ viɛlli zaŋ, n yi yu zaɣ viɛlli ti a, ka a yu zaɣ viɛlli ti ma, ti ni ti tooni bee ti ku ti? N yi taɣi zaɣ biɛɣu ka chɛ a, ka a taɣi zaɣ biɛɣu ka chɛ ma, ti ni ti tooni bee ti ku ti? Lala ka hadisi maa yɛri ti ma. Ti daa ti kɔtomsinim pam ka yɛn pahi shɛli biɛla ka kpe hadisi din pahi ayi maa ni. A bɔri ni a mabia chɛ a taali? A bɔri ni n Duuma Naawuni Atama n-chɛ a taali? Bɛ maana a bɔri ni bɛ chɛ m-paŋ a, ma di viɛli ti a. So yi chɛ m-paŋ a, A yi ti so, a yi tum so taali bee a yi tum Duuma Naawuni Atama taali, ka Duuma Naawuni chɛ m-paŋ a, ma zaɣ viɛlli n-nyɛ li zaŋ ti a. Tɔ di saha di wuhi ni a gba zaa niŋ wula? Chɛli paŋ a mabia ŋun kpe a taali ni, a gba zaa chɛli paŋ o. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A ni bɔri chɛmpaŋ maa, di yɛn yina a mabia sani bee di yɛn yina a Duuma Naawuni Taman sani, a bɔri li la chɛmpaŋ maa, a gba niŋ wula? Tɔ yumli ti a mabia gba. Tɔ di zuɣu a mabia tuma ti a nyin chɛmpaŋ o, nyin chɛlipaŋ o. Miri ka a gu a mabia taali ʒiya ka lee bɔri ni shɛba ban chɛ a taali ti a bee a Duuma Naawuni chɛ a taali ti a. A yi niŋ lala, a bi zaŋ hadiisi ŋɔ maa niŋ wula n-tum tuma. Lala nyɛli, a je ni a bia kɔŋ o nyɛvili, a je ni a bia gbaai dɔro, to yuli ti a mabia gba. Di bɔri ni a ʒiya tɛhira ni a mabia kɔŋ o mabia o bia nyɛvili bee a mabia bia gbaai doro ka nyin suhu paligi ka a la, aai, a yi niŋ lala, laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yi zaɣ yino kam ku ti Naawuni yɛlimaŋli, yi zaɣ yino kam ku leei muɣimin maŋli ŋun iimaani pali, ŋun musulinsi nyɛ musulinsi zaɣ maŋli, hal dee ka a ti yu a ni bɔri shɛli n-ti a mabia ni di paag o, bee ka a ti taɣi a ni zɔri ni shɛli paag a, ka a taɣi li ka chɛ a mabia gba ni di paag o. Ka zuɣu a je ni a bia kpibu, a je ni a bia gbaai dɔro, A je ni a nyini ti a je ni a bia kpi, a je ni a bia gbaai doro, tɔ di tɛhiri ni a nyini ti a bia kpi bee a yi nyini ti a bia gbaami doro ka nyin lara, di tɛhiri tiri o. Tɔ di zuɣu bukpahinima sɔnima, nyin bukpahi nyin sɔnya, a je ni a bia kpibu, tɔ di yiɣisi zani ni a niŋ wula? A ŋubi a kpee bia. A je ni a bia gbaai doro bo? Tɔ di bɔri ni a kpee bia o gbaai doro ka di nyɛla a kɔbili ni. Miri ka a niŋ lala, ni dee bɔri ni a leei muɣimini, a leei musulim maŋli ŋun iimaani pali na ti tamlan sani ka a sa tiligi o tooni Kiyama dali. Nyin sonya, nyin buɣikpaha, a ni ku je ni zaɣ biɛ shɛli paagi a bia maa. Zaɣ biɛ shɛli a ni je ni di paagi a bia maa, tɔ miri ka a zaŋ li niŋ so bia. Miri ka a zaŋ niŋ so bia. A je ni a bia kpi, tɔ miri ka a ŋubi so bia. A je ni a bia gbaai dɔro, miri ka a niŋ sababi ti so bia dɔro. Aai, ni dee bɔri ni a yɛlimaŋli ti o pali Duuma Naawuni na taba sani, ka a musulinsi nyɛ zaɣ maŋli na ti taba sani, nyini lala nira yɛtɔɣa ka ti yɛri ŋɔ. Amaa a yi nyɛ ninvuɣ yoli, ninvuɣ shini, hadiisi ŋɔ di bi yɛri chɛfurinim yɛtɔɣa. Hadiisi ŋɔ di bi yɛri munaafichinim yɛtɔɣa. Hadiisi ŋɔ di bi yɛri ninvuɣ yoya yɛtɔɣa, di yɛrila banim yɛtɔɣa. Musulimaŋa, mu'minnima, ban ti Duuma Naawuni o tuumbi yɛlimaŋli. Ban yɛli ni bɛ nyɛla Musulinima ka shiri bɔri ni bɛ di bɛ Musulinsi maa daanfaani dunia ni Kiyama, bani ka hadiisi ŋɔ maa ni wula ka di yɛri tiri ma? Lala n-nyɛ li. Ti yi ni ti ʒinɛli puuni kaman shɛɣu ŋɔ ni, a ni nya ka fɔŋ shɛŋa ʒiʒini taba, bɛ mi ni ku yina fuɣi bɛ nɛma ni bɛ zaŋ bɛ nyɔri kpe tab ni, ka nyɛla bɔzuɣu koma ka bɛ gaai m-bahi tab dukpuna. Koma ka bɛ gaai, ko soya ka bɛ ŋmaligi m-bahi tab dukpuna. To maa je ni kom kpe a yiŋ na, a je ni kom di a yili, a je ni kom di a dikpuna, to taɣi maa ma bia gba zaa yili ni o dikpuna ka kom bi niŋ wula, ka kom bi dili, ka kom bi dili. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A je ni kom saa mi ka kom kpe a yiŋa, ka kom di a dikpuna, to taɣim ŋɔ maa, zaɣisi ŋɔ maa ka chɛ a ʒini kpee, ka chɛ a mabia musulimi ŋun nyɛ a ʒini kpee la, hal o yi paai ʒini kpee, taɣim ŋɔ maa ka chɛ o, di bɔri ni di paag o. A ni ku chɛ ni di paag a shɛm maa, di bɔri ni di paag a mabia musulimi, di bɔri ni di paag a ʒini kpee, hal o yi pa musulimi. Nyin zaŋ musulinsi ni pɔhi shɛli maa niŋ ti o. Din yɛn pahi ka a imaani Naawuni ti a, ni a yɛlimaŋli ti o ni Duuma Naawuni ka di pali ka musulinsi leei zaɣ maŋli na ti tamla sani. Amaa ti lihimiya ti faŋdi ni bɛlɛfɔn shɛŋa din ʒi kosoya zuɣu, bɛlɛfɔn shɛŋa din be bahi ni, a mi ku nya ka ʒini taba, ka bɛ na ti turi taba, ka ti ti tab ninni, ka ti paai ni bɛ kpɛm tab ni, ka nyɛla ka shɛli bɛ gaala kosoya ni ŋula m-bahi tab dikpuna, m-bahi tab dundoya ni. Lala maa ya ti kana, di yi zaŋ kpe zaɣ yino kam zaɣ hadiisi ŋɔ tum tuma, di nyɛla yi yina ti gbaai shaawara, wula ka ti yɛn niŋ m-bo soli ti kom maa, ka kom maa chana ka bi tum ti so barina, ka lala n-tu ni yi niŋ. To lala ka hadiisi maa yɛra maa. Miri ka a di yina ni a nachimba, domi a mali nachimba gari yili ŋɔ nima, ka yɛ ni a nachimba bɔɣa gbulanima, ka bɛ fuɣi ka chɛ bɛ nyɔri nti gaai kosoli maa bahi. A ʒini kpee yiŋa, a mabia yiŋa ni kom di o mini o niriba ka yi ni voora. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lala n-nyɛ li. A chaŋla so sani ti bɔri toontibo. Bizina maa m-bɔŋɔ, daabia bɔŋɔ, ka a gba nyɛ daabia ka chaŋ o sani ti bɔri ni a mini o tum, ka a ŋɔ mi ni dabilim. Ka daa bi kpe gba zaa ti kana nti bɔri ni o mini lala nir maa gba tum n-niŋ dabilim. Nyin ŋuna, a mini o pun pili dabilim maa, ka aliheri kpɛra, ka anfaani kpɛra. Tɔ miri ka a saɣim a dabil kpee so ŋun gba kani maa na, miri ka a niŋ wula? Miri ka a saɣim o lala nir maa sani, miri ka a taɣ o bahi. Chɛ ka o gba zaa paana. Chɛ ka o gba zaa paana ka o mini lala nir maa ti tum. A ni ku bɔri ni a mini lala nir maa tum ka a nya anfaani shɛli maa, yum li ti a mabia maa gba ni o mini lala nir maa tum ka o gba niŋ anfaani. Gbaai yihila a nini bi ti ŋun kana maa ninvuɣ yoli n-nyɛ o ka a mi o. Amaa a mini lala daabia ŋun kpini o ŋun bi mi o, pa shɛli o nyɛla nyɔŋ polo nira, Ankara polo nira n-nyɛ o. Ŋun mi kana ni bi ti tum o ti tum pahi a zuɣu maa bee o mini o ti tum pahi a zuɣu maa, n-ŋɔna niri n-nyɛ o, a mini o m-be ŋɔna, a mi o, a mi o ka o farimi, a mi o ka o mali anyinsi, o tuma n-ku bala, o biɛhigu bala, di paya n-ŋmala ʒiri pa o. Tɔ lala saha ŋuna, hadiisi shɛli ti ni yɛn tahi na din yɛn pahi yi maa, di puuni mi ka di yɛn kpe maa. Dama hadiisi maa yɛli ti ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli o daali umma, Anas bin Malik maa deeli ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli hadisi maa puuni ni unsur akhaka al-muslim, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ni a sɔŋ a mabi so bin yɛn di zualinsi, a sɔŋ a mabi so ŋun yɛn di zualinsi bee bin yɛn di so zualinsi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, sɔŋ a mabia ŋun yɛn di zualinsi, sɔŋ o ka o bi di zualinsi. Bɛ yɛn di so zualinsi gba, sɔŋm o ka bɛ di o zualinsi. Hadisi maa ti na kpɛrimi. Tɔ zuɣu a mi daa bi kaɣinli tumda, o nyɛla nyɔŋ polo nira ka a mi o niŋdi business, ka a mi o niŋdi dabilim, ka a nyɛla anfaani ka so gba ti yina ya ŋɔ Tamale ŋɔ ni o chaŋ ti paali a niri maa ka o mi o gba zaa niŋ business m-pahi a zuɣu. Ka a mi ŋun kanna ni o ti pahi ma, o nyɛla ŋun fara, ŋun diri zualinsi, ŋun mali anyinsi, o biɛhigu bala ka sokam mi o, ka a gba mi o, di pala a yi ŋmaya ʒiri pa o, to lala saha ŋuna ka taali nyɛ li ni a yɛli a kpɛm maa ŋun be nyom polo maa, Hei, zaɣila ŋuna, ku miri ka a chɛ ka a mi o ni bimbo dabiɛlim a yi timdi o n-fa a. A yɛliya ni saha bɔ ka a niŋ maa? Bɛ yɛn di so zualinsi ka a niŋ wula? Ka a faai bahi maa, ka a taɣi ka chɛ zualinsi maa. Di ŋuna ka taali nyɛli. Amaa o gba kul nyɛla daabi so ŋun be ka a be shɛm maa, ŋun mali amaana, ŋun mali yɛlimaŋli, ka o gba kanna ni o ti pahi a zuɣu ka yi mi lala kpɛm maa tum niŋ dabilim, ka yi nya ka o yi kana ti pahi a zuɣu anfaani shɛli a ni nyari maa o gba ni niŋ wula? O nya li. Ka a bɔri ni a daagi o bahi ka ku chɛ a ko n-diri anfaani maa, tɔ lala saha ŋuna Anabi sallallahu alayhi wa sallam yɛra, Laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Zaɣ yino kam ku leei mumin maŋli, zaɣ yino kam ku leei musulimi maŋli, hal dee ka a ti yu a ni bɔri binshɛɣu tiri a maŋa, ka a ti yuli ti a mabia gba ni o nya li. Tɔ di zuɣu yaa, a yi zaŋ a yi bɔri ni a leei musulimi maŋli, Ka a imaani pali ni taba sani, a daabikpee ŋun gba zaa kani maa na ni o ti pahi a zuɣu ka yi mi lala kpɛm maa ni o dabiɛli maa yaa, n-dee mi o ka o yɛn nyɛ o maŋa miri ka a niŋ wula? Miri ka a taɣi o. Miri ka a ŋma ʒiri pa o lala kpɛm maa sani. Zuŋɔ din be ti musulinim biɛhigu puuni m-bala. Din be ti musulinim ʒinyɛli puuni m-bala ti yi labi daabihi polo. Bee NGO n-nyɛ o. O nyɛla Silimin tiŋ NGO bee o nyɛla Larabawa tiŋ NGO ka a mini a mini ba tumda ka bi puhira ka a niŋdi aliheri ka a mini ba tumda ka a nyɛla anfaani din ni ka a bukaata maani din ni a mini NGO nim maa tuma maa puuni ka a mabia gba zaa ti bɔri ni o kpɛba. Ka o ni ba niŋ wula ka bɛ tum kamani a mini ba ni tumdi shɛm maa, dama o gba zaa nya anfaani. Ka a mi ka a mabia maa ka a yinsi, o pa nyɛvo yoli, o ku bemi ka a mi shɛm maa, tɔ mira ka a ŋma ʒiri pa o lala NGO nim maa sani, dom di yɛn chɛ ka ŋun kɔŋ tuma maa. A ni ku bɔri ni a mini NGO nim maa tumda. Ka a nyɛla anfaani ka bukata maa ni shɛm maa yumli ti a mabia maa gba ni o mini ba niŋ wula? Bɛ tum ka o gba zaa nya anfaani ka o bukaata mali. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Zaɣ yino kam imaani ku pali, zaɣ yino kam ku leei muɣimin maŋli, musulim maŋli na ti taba n-sani hal dee ka a ti yu a ni bɔri binshɛɣu ti a mabia. Ka a ti yuli ti o ni o gba zaa nyɛli, bee ka a ti taɣi n-je binshɛɣu ni di paag a, ka a ti yu binshɛɣu m-bɔri ni di paag a n-ti a mabia ni o gba nyɛli, bee ka a ti taɣi binshɛɣu n-je ni di paag a n-taɣi li ka chɛ a mabia ni di paag o. Ti yi lihi ti Musulin ʒinyɛli puuni ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, Larabawanima NGO nima ni Silimiinsi NGO nima, Larabawanima NGO nim ŋɔ Afanim m-be lala yaɣili maa. Silimiinsi NGO nim ŋɔ Karachi nim mi niŋ wula ban be lala yaɣili maa. Imaa NGO maa America NGO n-nyɛ li, Britain NGO n-nyɛ li, Canada NGO n-nyɛ li, Faransa NGO n-nyɛ li, Holland NGO n-nyɛ li, Italy NGO n-nyɛ li, Spain NGO n-nyɛ li. Silimiin tiŋsi maa shɛli ka ban ʒimi bi bɔri ni bi tum ti bi tum ti Naawuni daba ka nyin pun daŋ kpɛma ka a ni ba tumda ka a nyɛri anfaani di puuni ka a bukaata maana ka a mabia gba zaa ti yiɣisi zani ni o bo soli ka o mi ba tum. Pirila nyin ni pun daŋ o bi sani maa zuɣu n-nyɛri anfaani shɛli maa ka a piripiri zani n-taɣ o ni o di niŋ wula? O di kpɛna. Ka a ŋma ʒiri pa o NGO-nim maa sani, ka a saɣim o bi sani, domi a bi bɔri ni o kana ti pahi a zuɣu ka a mini o zaasa ka yi mi lala NGO-nim maa tumda ka o gba nyɛla anfaani maa. Di be ti ʒinyɛli puuni. Di be ti ʒinyɛli puuni ni yɛtɔɣ shɛba ban nyɛ Karachinima m-be lala yaɣili bi mi li ka nyɛla Musulini ni bi tab shɛm maa. Ai! Ŋɔ maa ku chɛ ka biɛhigu ti tooni. Ai! Dama o yi ka a ti pahi a zuɣu, bɛ ni tiri a shɛli ka a tumdi tiri Naawuni daba la, bɛ yɛn tiri o gba zaa shɛli ka o gba zaa tum ti ba. Di saha ti tila tooni maa bee ti labila nyaaŋa? Ti tila tooni maa. Amaa pirila pukparim, hasada, zunyuŋ, jɛlinsi, nyubiɛri din chɛ ka ti niŋ tab ŋɔ maa. Ti ni saɣindi tab bukaatanima. Lala niriba ŋɔ sani di ku tooi ka ti ʒinyɛli puuni. Lala n-nyɛ li NGO shɛŋa din bi yi Larabawa tiŋsi na, afanim mini yaɣili bala. Lala n-nyɛ afanim maa gba zaa. To ti ni yɛn yɛli Karachinim ŋɔ ni o bi mila bɛ daadiini. Bɛ bi mila adiini ni nyɛ shɛli, bɛ bi mi Alkur'aani yɛltɔɣa, bɛ bi mi Hadith ni yɛltɔɣa. Ti yɛn nyɛ ni ŋɔ maa ka bɛ bi mi ka niŋ lala maa, keenima afanim la mi. A nyɛla NGO so bee a nyɛla afa so ka o mini Larabawa NGO shɛli tumda bee ka o mini Larabawa nim shɛba tumda ka aliheri yirina o shɛba bi mɛri jiŋa bee o chɛ ka o mɛri jiŋa o chɛ ka o mɛri makaranta nima o chɛ ka o gbiri kɔbisi o chɛ ka o niŋdi aliheri tiri musulinima ka o ma bia gba zaa ti bɔri soli ni o mini lala niriba maa tum ka o yiɣisi zaŋ niŋ wula n taɣiri o n saɣindi o bi sani ni ŋun nee paana la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi a ku leei mu'min zaɣ maŋli Naawuni sani, a imaani ku pali na ti tamlan sani, a musulinsi ku leei zaɣ maŋli na ti tamlan sani, hal dee ka a ti yu binshɛɣu bɔri ni di paag a nyɛ aliheri, ka a ti yuli ti a mabia gba ni di paag o nyɛ aliheri, ka o gba zaa diri nyaɣisim, ka o gba zaa wumdi nyaɣisim, bee ka a ti zaɣisi ni zaɣ biɛ shɛli a ni je ni di paag a, ka a ti zaɣisi ni di paag a mabia. Amaa lihi, afanim gba zaa puuni, a ni nya ŋɔ maa, a ni nya ŋɔ maa, ka bɛ saɣindi taba, saɣindi tab bukaata lala luɣa maa shee, don ŋun ku bɔri ni di nyɛ o ko ka bɛ jɛmd o, o bɔri ni nyɛla o ko ka yi ni zaɣila m-bala, ka o mali kuuna, ka o mali fuɣira, ka o mali gɔɣira. Lala maa zuɣu n yɛn chɛ ka a nya lala yaɣa ŋɔ, afa ni yaɣili bee kariti ni yaɣili ka lala maa beni, ka bɛ tam hadisi ŋɔ maa yɛla. Ŋɔnim maa zaa n-chɛ ka biɛhigu ka di bi tiri tooni, ka di bi tiri tooni. Di zuɣu ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o daa zaŋ lala hadisi ŋɔ maa n-zaŋ saɣisi o sɔhinima ka zaŋ saɣisi o daali umma zaa. Di mali bukaata n-ti zaŋ hankaya n-ti zaŋ ti hankaya n-lihi hadisi maa puuni ka di n-lihi hadisi maa puuni viɛnyɛla ka wumsi ti hankaya n-tam di zuɣu ka so ka labina n-ti gbaagi hadisi maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Yum din nyɛ aliheri ka a bɔri tiri a maŋa, yum li ti a mabia gba, a mabia musulindiri ni wula di paagi o. Taɣimi zaɣ biɛ shɛli a ni jɛri di paag a, taɣimi li ka chɛ a mabia musulim gba ni di niŋ wula? Di di paag o, ka yi zaaha biɛhigu chani viɛnyɛla. Amaa nyin di bɔri ni a nya aliheri, amaa a mabia la ŋun di nya aliheri, ka lahi nyɛ ni nya li. A ni dan niŋ shɛm maa bee a ni tɛhiri shɛm maa, di chɛ ka yi biɛhigu ti tooni. Nyin je di zaɣ biɛɣu paag a, amaa a mabia la, a mabia musul la ŋuna, a tɛha pun zaɣ biɛɣu niŋ wula? Di paami. Aai. Aai. A nyɛla afa bila, a nyɛ alimaajiri bila, bee a nyɛla afa? M bɔri ni niriba baŋ ni afa n-nyɛ a. M bɔri ni niriba wumdi a yɛtɔɣa. M bɔri ni niriba dol a. M bɔri ni niriba ti a jilima. M bɔri ni niriba tibig a. Tɔ a ni bɔri shɛli ŋɔ maa, nyin gba lihim a nyaaŋa a mali a daalifanima. A gba zaa mali a daalifanima. Tɔ a ni bɔri ni niriba tibig a maa, nyin gba zaa niŋ wula? Tibigim a daalifanima. A ni bɔri niriba yuri a maa, nyin gba zaa niŋmi wula? Yum a daalifanima. A ni bɔri niriba tiri a jilima maa, nyin gba zaa niŋmi wula? Tim a daalifanim jilima. A ni bɔri niriba wumdi a yɛtɔɣa maa, nyin gba zaa niŋmi wula? Wummi a daalifanim yɛtɔɣa. A ni bɔri ni nyin gari sokam maa, tɔ yum ti a daalifanima, ni a daalifanim gba zaa n-gari sokam. A ni ku bɔri shɛli a yuli ni ti a daalifanima. A bɔri niriba suhiri aduwa tira ni a kpaŋmaŋa, to nyin gba zaa niŋmi wula? Suhimi aduwa ti a daalifanima. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Zaɣ yino kam Kul ya muɣimi maŋli, musulim maŋli na ti tamlan sani, ni zaɣ yino kam imaani ku pali na ti tamlan sani, hal dee ka a ti yu n-ti a mabia, a ni bɔri ni binshɛɣu paag a, a ni bɔri ni a nya binshɛɣu ka nya alizanda, ka a ti yu li ti a mabia gba, di paag o ka o gba zaa nya li. Ka o gba nyɛli. Ka o gba zaa nyɛli. A ni niŋ so biɛrim, a bɔri ni o vali li, ka chɛ paŋa, ka bi bɔhi a biɛri, ka bi je suli niŋ a, to ŋun gba zaa niŋ a biɛrim, nyin gba niŋmi wula? Nyin gba zaa chɛ m-paŋ o, ka di je suli niŋ o, ka di bɔhi o biɛri. A ni jɛndi yɛtɔɣa bihi ka naa mini a mabihi sunsuuni, ka o zo ka chɛ a, ka o kpe o nuu yaa ni, ka o zo ka chɛ a, maa jɛli, a jɛri ŋɔ maa paagi bo? Tɔ nyin gba zaa, nyin gba zaa di zaŋ li paai so, nyin gba zaa di zaŋ li niŋ so. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Zaɣ yino kam ku leei muɣimin maŋli, zaɣ yino kam iimaan ku pali, zaɣ yino kam ku leei musulin maŋli na ti tabila n sani hal dee ka o ti yu o ni bɔri ni binshɛɣu paag o, ka o ti yuli ti o mabia gba ni di paag o. O ni je binshɛɣu ni di nyuɣ o di paag o, ka o ti zaɣisi li ka chɛ o mabia gba ni di paag o. To ŋɔ maa yi be ti sunsuuni, ti ni nyaŋ ka biɛhigu maa ti tooni. Ti nya ka biɛhigu maa ti tooni. Ti ni sɔŋ taba. Ti ni suhi adua n-ti taba. Ŋɔ maa yi be ti sunsuuni, ti yi zaŋ hadisi ŋɔ maa tum tuma, ti yɛn suhiri adua ti taba bɛ nyaansi ka bɛ mini. Ka mabia mini a suhi adua ti o, dama a bɔri ni o nya a ni bɔri ni a nya shɛli, ka je ni di nyuɣu zaɣ biɛɣu nyuɣu a ni je ni zaɣ biɛ shɛli nyuɣu a, ka a bi bɔri ni di nyuɣu gba. Ŋɔ mi zaasa di ti yɛn kamina ka ti suhiri adua ni ŋula n-tiri taba. Ka ti suhiri adua tiri taba. Ŋɔ maa musulinsi yoli mi bala, ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o zaŋli biri o daali umma puuni ni o sɔhinim puuni, wallahi din yɛn chɛ ka yi ti tooni bala. A yi bɔri ni zaɣ viɛl shɛli a ni bɔri ni di paag a, ka a bɔri ni di paai ma, wula ka a yɛn niŋ ka di paai ma? A yɛn suhila adua tiri ma. A yi je ni zaɣ biɛ shɛli a ni je ni di paag a la, ka a je ni di paai m gba, wula ka a yɛn niŋ? A ni suhi adua ti ma ni di paai ma. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ta hadisi shɛli puuni. Hadisi maa Imam Muslim deeli min hadisi Abi Darda. Kɔyani maa min abdin muslimin yad'u li akhihi بظهر القلب إلا قال الملك ولك بمثل حديث ما يشبه أنا صلى الله عليه وسلم حديث ما أبوني ni musulin kani n yɛn suhi adua ti o mabia musulimi o mabia maa nyaanga, bi maana ka o mabia maa o mini o niŋdi wula, o suhiri adua tiri o, di pala n zali o tooni kamani ti ni zooi shɛm n suhiri adua maa polo ni n tiri o mabia maa ka sokam mini o suhiri adua tiri o, ŋɔ maa di ŋuna ai naa yi ku deei tɔ di ŋuna o nambɔɣu lan ku chaŋ o deei ka a du maŋ n-dii bala. Ka a du maŋ n-dii bala, ka a suhi adua ti a mabia polo ni. I maa zani o tooni suhi adua maa ti o ni Naawuni ti o ni bɔri shɛli bee Naawuni taɣim o ka chɛ o ni je shɛli. Bee a suhila adua maa pɔhim zuɣu ka sokam wum li ni Naawuni ti o ni bɔri shɛli bee Naawuni taɣ o ka chɛ o ni je shɛli. Ŋɔ maa din daa dɔri ka yaa ka a du maŋli n-dii bala. A du maŋ ni nya shɛli. Ka a suhi adua ti a ma bia maa o nyaaŋa ka o mini a suhi adua ti o. Ti din ka hadisi ŋɔ maa yɛri ŋɔ, Ma min abdin muslimin yad'u li akhihi ala zahri al-ghayb aw bi zahri al-ghayb illa qala al-malak wa laka bimithl rawahu Muslim min hadisi Abi Darda. Ni musulim kani n-yɛn yiɣisi yuŋ n-niŋ o daafiila. Bɛ yɛn niŋ naafila saha shɛli kam o yɛn niŋ naafila maa puuni, lala saha maa puuni, saha shɛli kam puuni o yɛn niŋ naafila. Ka o daa dua puuni ka o ti suhiri adua tiri o ma bia ni Naawuni tim o o ni bɔri shɛli bee Naawuni taɣim o ka chɛ o ni je shɛli, ka o ma bia maa bi mi ni o niŋ wula, o suhiri adua tiri o. Ni ka naɣila malaika shɛba ni ba Naawuni zaŋ ti o daba yɛla niŋdi bɛ nuu ni, ban doli ti ni ban ku be ti yoma, ka lala malaika maa yɛn yɛlila nyɛ ninvuɣ so ŋun suhiri adua tiri a ma bia maa ka o bi mi maa, malaika maa yɛn yɛli a mi, A gba zaa mali mara, Naawuni tim a gba zaa a ni ku suhiri binshɛɣu tiri a ma bia maa, Naawuni tim a di tatabo. A suhi aliheri tiri o, o yɛli Naawuni tim a di tatabo. A suhirimi ka a suhiri a suhiri n-taɣiri zaɣ biɛɣu ka chɛr o, o yɛli Naawuni taɣim a gba ka chɛ zaɣ biɛɣu maa. A ni kul suhiri shɛli tiri a mabia maa, malaika maa gba yɛn suhiri adua ti a n-yɛl a ni Naawuni tim a gba di tatabo. Malaika mi daa dua bi zaani soli. Nyin daa dua yɛn zani soli, malaika ŋɔ daa dua di bi zaani soli. Ŋɔ maa musulinsi yoli bala, musulinsi yurili m-bala, musulinsi ni bɔri ti be shɛm bala, ka biɛhigu maa ti tooni ti ti bee ka ti biɛhigu ti tooni ka ti yɛla lɛwi din gari ni ti piri tab sambu, din gari ni ti piri tab sambu, din gari ni ti yiɣisi wuɣili tab zuɣu ti yɛn ni shɛba gbaai tab naba voogi n-luhi. Ŋɔ maa ni chɛ ka ti ti tooni. Tɔ din bahi Dagbaŋ yoli m-bala. Din labisi Dagbaŋ nyaaŋa m-bala. Ka Ghana musulinsi zaa bela Dagbaŋ ka di bela Tamale. Din labisi Dagbaŋ mini Tamale nyaaŋa m-bala. Ti labisi ti hankali na. Ti labisila ti hankali na hadisi ŋɔ maa puuni. Ko yuma a ni bɔri ni binshɛɣu paagi a, nyɛ aliheri ka a wum ni nyaɣisim dunia ŋɔ, tɔ yum ni ti a mabihi musulinima gba. Ka suri adua tiri ba ni bɛ nya li, ka taɣi a ni je li zaŋ a biɛ shɛli paag a a dunia biɛhigu puuni n-labisi a nyaaŋa, tɔ taɣimi li ka chɛ a mabia musulinim gba, ka suri adua tiri ba ni Naawuni taɣim ba ka chɛ li. Ŋɔ maa ka musulinsi bɔrim ti be ni taba. Amaa ka zo nyɔŋ, ka po gbarim, ka zamba, ka nyu biɛri, domin ti labisi tab nyaaŋa. A gba zaa nyaaŋa, Naawuni labisi a gba zaa nyaaŋa. Tɔ din chɛ ka ti zaasa birimbirim ʒiya m-bala. Din chɛ ka ti birimbirim ʒiya m-bala. Ti kpaŋa ti maŋa ka zaŋ hadisi ŋɔ maa tum tuma. Ka zaŋ li tum tuma. Hadisi ni pahi ayi maa, Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o yɛli di puuni ka Anas ibn Malik ŋun deei hadisi maa radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Lala hadisi maa Imam Muslim ŋun tahili na. Ka o yɛli hadisi maa puuni ni unsur akhaka zaliman aw mazluman faqala rajulun ya rasul Allah ansuruhu idha kana mazluman ara'ayta in kana zaliman kayfa ansuruhu فقال النبي صلى الله عليه وسلم تحجزه وتمنعه من الظلم فإن ذلك نصره حديث معمل لا حديث معمل Annabi sallallahu alaihi wasallam yɛli o sahibanima, Yi zaɣ yino kam sɔŋmi o mabia ŋun yɛn di zualinsi ni bɛ yɛn di so zualinsi, yi zaɣ yino kam sɔŋm o. Sɔŋm o ka o bi di zualinsi, sɔŋm o ka o bi di ka bɛ di o zualinsi, yi zaɣ yino kam yiɣisiya zani tum lala tuma maa. Sɔŋm a mabia ka o bi di zualinsi, bɛ maana ka o bi di so zualinsi. Bee sɔŋm a mabia ka bɛ di o zualinsi. Anabi sallallahu alaihi wasallam o yɛliya ti sɔhibenima ni ka do so yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam sɔhibenim maa puuni, Ya yi Naawuni tumo, iin, bɛ yɛn di so zualinsi ŋuna ni sɔŋ o ka bɛ di o zualinsi din yi polo. Ti mali lahabali ka ŋun yɛn di zualinsi la mi wula ka yɛn sɔŋ o? Wula ka yɛn sɔŋ o? Ka ni sallallahu alayhi wa sallam ka o yɛli sahiba maa ni o sahiba taba maa zaa, Iin, o gba sɔŋsim nyɛmiya ka a taɣ o ka mɔŋ o ka o bi di zualinsi maa, wɛ tɔ ni n-nyɛ o sɔŋbu maa. Ka a taɣ o ka mɔŋ o ka o bi di zualinsi maa, din nyɛ o sɔŋbu maa. Lala hadiisi ŋɔ di mali bukaata n-ti yoli ti hankali puuni. Di mali bukaata ni ti wumsi ti hankali puuni. Di mali bukaata ni ti zaɣ yino kam zaŋ o hankali n-lihi hadisi maa puuni viɛnyɛla. Wala hadisi gahindili n-nyɛ li, hadisi timsili n-nyɛ li, hadisi suŋ n-nyɛ li ka anfaani kara be di puuni zaŋ ti ti. Ka anfaani kara be di puuni zaŋ ti ti. Nyama, di yi zaŋ ka di nyɛla A yɛn sɔŋla ŋun yɛn di zualinsi ni o di di zualinsi. Tɔ di wuhiramiya ni a gba di niŋ wula? Di wuhirami ni a gba di niŋ wula? A gba di di zualinsi. A Daana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o yi puha ni a sɔŋmi ŋun yɛn di zualinsi ka o bi di zualinsi maa, tɔ hadisi maa maana wuhiramiya tɔ nyin maŋmaŋ tu ni a di niŋ wula? A di di zualinsi piligu ka naan sɔŋ ŋun yɛn di zualinsi ka o bi di, ka taɣi ŋun yɛn di zualinsi ka o bi di. Lala ka hadisi maa wuhira maa. Amaa nyin ku tooi diri zualinsi ka so gba yɛn di zualinsi ka a yiɣisi naai ni wula? A tɔɣ mali ŋuna vuri ka a bɔr o maa. To lala ka hadisi maa wuhiri ti maa. Ti zaɣ yino kam yɛn zaŋ hadisi maa tum tuma, to zualinsi bɛn be biɛhigu ni. Dama pɔi ka a ti yɛn taɣi so ni o ni di zualinsi, to nyin maŋmaŋ ŋuna Nyin pun niŋ katiŋ ka chɛ zualinsi dibu, ka naan taɣiri so ni o di zualinsi maa. Lala n-nyɛ li, di yi zaŋ ka a yɛn sɔŋla bɛn yɛn di so zualinsi ka bɛ di o zualinsi, tɔ di wuhirami ni a gba di niŋ wula? A gba di di so zualinsi. Ma so ka bɛ yɛn di zualinsi ka a sɔŋ ni o ni bi di di o zualinsi maa, tɔ nyin bi buɣisiri zualinsi dibu ni a di a di so zualinsi, nyin di yɛn buɣisi li. Zuɣu hadiisi ŋɔ maa yaɣa ayi maa zaa, wallahi di gbahiri ti nuu labisi ti nyaaŋa n-lu ka chɛ bo ka chɛ zualinsi dibu. Lala hadiisi m-bala. Amaa a bi zaŋ hankali n-lihi hadiisi maa puuni viɛnyɛla n-kpahi li, wallahi a bi yɛn baŋ maɣina maa. A bi wumsi a hankali ka yuli a hankali hadiisi ŋɔ maa puuni, a bi yɛn baŋ maɣina maa. Di zuɣu ka di daa fa kara maa yino ti hadiisi ŋɔ maa maɣina. A Sheikh Uthaymin n yɛla, Wula nyɛ a sɔŋ a mabia ŋun yɛn di zualinsi, a taɣ o ka o bi di zualinsi? A mabia yɛn tu o kpee yoli ka o bi niŋ o shɛli, ni nyɛ o hei, nyin yɛlim o hei foma miri ka a tu o. Hei foma miri ka a tu o bi niŋ a shɛli, ni nyin yɛlim o lala, a yi yɛli o lala, bɔ ka a niŋ maa? A tuɣimi ni ka chɛ zualinsi dibu maa. Amaa bɛ yɛn tu so zualinsi turi ka o bi niŋ o shɛli n-yɛl o, Hei, miri ka a tu o, o bi niŋ a shɛli. A yi yɛl o lala ka o chɛ, a niŋla wula maa? A taɣ o ka chɛ zualinsi dibu. Amaa bɛ yɛn ŋme o kpee yoli ka o bi niŋ o shɛli, zualinsi ko ka o yɛn ŋme o, ka yaag o nuu ni o ŋme o, nyin gbaam o nuu maa ka yɛl o, Hei, miri ka a ŋme o, bɔ ka o niŋ a ka a ŋmɛr o? Zualinsi ka a ni di o maa, di saha a niŋ wula? A taɣ o ka chɛ zualinsi dibu. Amaa bɛ yɛn di o kpee liɣiri yoli, ka a mi li n-yɛl o, Hei! Di di o liɣiri maa yoli, amaana ka a yɛn di maa, haram ka a yɛn di maa. A yi niŋ lala, bɔ ka a niŋ o maa? A taɣ o ka chɛ zualinsi dibu. A taɣ o ka chɛ zualinsi dibu. Amaa bɛ yɛn niŋ so bia zina bee so paɣa zina n-yɛl o, Hei! Miri ka a niŋ o zina. Naawuni zaɣisi zina, Musulimi zaɣisi zina, taali kari n-nyɛ li, ka taɣ o ka chɛ li. A yi taɣ o ka chɛ li, bɔ ka a niŋ o maa? A taɣ o ka chɛ zualinsi dibu. Dama zina shɛli ka o yɛn niŋ maa, zualinsi ka o yɛn di bipuɣiŋ ŋɔ lana. Ni paɣa ŋɔ lana zualinsi ka o yɛn di ba maa ka di Naawuni zualinsi. Dinzuɣu a yi tuɣi kobili n-zina maa, a ni wula a tuɣi ka chɛ zualinsi dibu. Tɔ amaa ni kali a shɛm ŋɔ zaa, pɔi ka a ti yɛn yɛli a mabia ni o di niŋ li, nyin ŋuna di tu ni nyin pun niŋ wula? Nyin pun niŋ katiŋ ka chɛ li. Ka a ti yɛn yɛli so ni o di tu o kpee zu yoli, tɔ di tu ni nyin gba zaa nyɛla ŋun pun chɛ niriba tubu yoli. Di zualinsi ka ti yɛn yɛli so ni o ŋma ʒiri pa so, di tula ni ka nyin pun nyɛla ŋun chɛ ʒiri ŋmabu m-pa niriba. Di zualinsi ka ti yɛn yɛli so ni o di ŋme so yoli, tɔ di tu ni nyin pun chɛli li maa saha waɣila. Pɔi ka ti yɛn yɛli so ni o di di so liɣiri yoli, tɔ di tu ni nyin pun chɛ niriba liɣiri dibu yoli. Pɔi ka ti yɛn yɛli so ni o di niŋ so bipuɣimbila zina bee so paɣa zina, tɔ di tu ni nyin nyɛ pirigu ka a pun niŋ wula? Ka a pun chɛ li ka naan yɛri so maa, ka naan yɛri so maa. Unsur akhaka zaliman aw mazluma. Nyama, hadisi ŋɔ maa, hadisi gahindi hadisi timsi n-nyɛ li. Chɛ ka ti zaŋ ti hankali lihi di pun viɛnyɛla. Wallahi ka mali biɛhigu zaŋ ti taba. Ka mali biɛhigu zaŋ ti taba. Nyama, so yi boli o kpee yoli, o ku tur o mi ka o bi niŋ o shɛli, o namdi o mi ka o bi niŋ o shɛli, o dirila o fihigu zualinsi ka o bi niŋ o shɛli, ka yi ku wumda ka fo. To lala nira maa yi ti yina ni o taɣ o maŋa ni o labisi, to yi miriya ka yi ni o niŋmi suɣilo. Ŋun di tur o la. Ka zualinsi ka o di diri o maa, tɔ ŋun di tu ni yina ti ni o di niŋ wula? O di yɛn tu o. O di yɛn tu o. So ku zaŋ o kpee, o daafa kpee pa tahapɔŋ zuɣu pɔhim zuɣu n-ku tura, ka diri o fihigu ka narimda, ka yɛr o yɛtɔɣa yoya. Yi ba nyɛ asanza niriba la, yi ba nyɛ toondaannim la, yi ba nyɛ sikiriti la, ka yi wumda. Ka zaɣili ŋɔ, ka o zaŋ zaɣili ŋɔ pa tahapɔŋ zuɣu, pɔhim zuɣu n-ku tura, ka diri feegu, ka yɛri yɛtɔɣa yoya n-tira, ka o fo, ka o niŋ suɣilo, ka ti kɔŋ tiŋ, ka o yina ni o labisi, ka yi naan guuna ti yɛli ni o pahimi suɣilo. Yi di o zualinsi. Ŋun di tiri o la, ŋun di tiri o ka di pa zuŋɔ ka pa sɔhili ka pa dali la n-tu o yuun gbani la, ka ŋun diri o zualinsi maa. Ka hadisi maa yɛli ni, Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Tɔ ŋun diri zualinsi la, ŋun pili turi la, ŋun pili yɛtɔɣa yoya la, tɔ ŋun tu ni kpamba ŋɔ maa, yi toondani ŋɔ maa, yi asanza niriba ŋɔ maa, yi sikiriti ŋɔ maa, ŋun pun tu ni gbaagi o nuu ka gbaagi o zilli ka o chɛ o kpihi maa tubu. Amaa yi shini o ka lihir o ka o ku tura ka yɛri yɛtɔɣa yoya ka diri o vihigu, o yi ti yina ni o labisi ka yi va yina ti ni o niŋ suɣiri o yi bi mali. Ka lala ka Anabi sallallahu alaihi wasallam puhi ti maa. Saha shɛli o kpee maa ni turi o maa, o daafa kpee maa ni turi o maa, o karachi kpee maa ni turi o maa, o daabi kpee maa ni turi o maa, o nabii kpee maa ni turi o maa, saha shɛli o ni ku turi o maa, o mabia maa ni turi o maa, ka yi wumdi li maa, ka nyari li maa, to saha shɛli o ni ku turi o maa, ka yɛn yɛl o, Zaɣila miri ka a tur o, gbaami o zilinli ka chɛ o. To di saha yi yi niŋ lala maa, yi taɣi ŋun yɛn di zualinsi ka chɛ bimbo dibu, zualinsi dibu. Amaa ka yi chɛ o ka o tu o tiɣi, ka yi chɛ o ka o di o vihigu n-tiɣi, ka yi chɛ o ka o yiɣi yɛtɔɣa yoya n-tiɣi, ka o ti yina ni o labisi bee o karim bihi yina ni o labisi, ka yi naan yɛn ni bi pahimi suɣiro dini. O yi ti ŋma o soli ka o di ŋunbala maa vihigu, ka o di o zualinsi n-tiɣi, ka ban ti yina ni bɛ labisi ka nyɛla ban pahiri suɣiri o, yi daa ʒini yi yɛli ŋun turi maa gba ni o niŋmi wula? O pahimi suɣiri ka chɛ o tuhi o. Unsur akhaka zaliman aw mazluma. Chɛ ka zaŋ ti hankaya n-lihi hadisi ŋɔ maa pun viɛnyɛla. Wallahi biɛhigu ni mali. Anabi sallallahu alaihi wasallama o daŋmi chaŋ ti gbaai luɣ shɛli di yɛn chɛ ka fitina ka di yiɣisi biɛhigu ni, di yɛn chɛ ka saɣiŋgu ka di be biɛhigu ni, nimaani ka o chaŋ ti daŋ gbaagi n-dihi li sɔŋ. Lala ka hadisi maa yɛri ti ŋɔ. Ŋun yɛn di zualinsi la, yi daŋ ti o ka o bi di zualinsi, ti o yɛn di so zualinsi la, di ku mali bukaata ni yiɣisi sɔŋ o. Di mi mali bukaata. Zualinsi yi bi di, Tɔ bɛ yi di so zualinsi la, di maa ka bukaata ni di ʒimi ni bɛ yina sɔŋ o ka bɛ di o zualinsi. Aai, ŋun ku, ŋun yɛn di la, ŋun yi ku chɛ yɛla maa niŋla wula maa? Di nahim maa. Ŋun yɛn pili turila o yi chɛ a yi to labisi bɛn bɛni. Ŋun yɛn tula bee ŋun yɛn ŋma ʒiri pala o yi chɛ ʒiri maa ŋmabu labisi bɛn bɛni. Yɛligu bɛn bɛni. Ŋun yɛn di fihigu la o yi chɛ fihigu maa dibu yɛtɔɣa shɛli bɛn bɛni. Tɔzuɣu kpiɔŋ maa n niŋ a talahi ti toondaanima, ka ni talahi ti asanza niriba, ka ni talahi ti sikrit ban bɔri suhudoo tiri tiŋgbani. Bɛ zuɣu ka hadiisi ŋɔ maa ni talahi ti pam ni bɛ zaŋ bɛ hankaya ni bɛ zaɣi li hadiisi ŋɔ maa ni, ka di chɛ salo maa, ka di chɛ ba lala, bɛ chɛ ka bɛ nini kpa ba. Ŋun ti ku yina ni o tu o kpee di o zualinsi, ka bɛ gbaagi o noli ka o bi tu, to o yi bi tu, ŋunbala maa gba bɛ yɛn niŋ wula? O bɛ yɛn yɛli shɛli, o bɛ yɛn labisi. O bɛ yɛn labisi. Lala ka ti daadiini at-tarbiyatul islamiyya, lala ka musulinsi wumsibu ka di wumsiri ti, wallahi ni biɛhigu maa ku nyɛ bom ka ti ʒiya, ka ti ʒiya. Lala maa mi zuɣu ka Anabi sallallahu alaihi wasallama ka o yɛli, hali niriba ayi laɣim luɣ shɛli ni tum tuma bee yi gɔgɔri, yin pimiya yino ka o leei yi toondana. Niriba ayi mali tɛma, pimiya so ka o leei yi toondana. Toontali yɛli timsili n-nyɛ li ka Nuwana na taŋ zaŋ li biri biɛhigu ni. Nam nyɛ li, gomnati toontali n-nyɛ li, ŋun kam be yɛla tooni ka ni tooi yɛli ka di zani. Ka ni tooi yɛli ka di zani. Bee secret, ban kuli nyɛ secret police, soldiers, ban kuli nyɛ ban mali yaa, yaa ni be shɛba nuu ni ka fukumsi o zali, bee jeeji ni nyɛ ba, ban bɔŋɔ zaa di tu ni bɛ zaŋ bɛ nini kpa biɛhigu maa ka taɣiri ban yɛn di zualinsi la, ka mɔ ba ka bɛ bi di zualinsi. Tɔ bɛ yi tooi mɔŋ ban yɛn di zualinsi maa ka bɛ bi di zualinsi, biɛhigu maa yɛn niŋla wula? Di mahimi. Amaa a chɛ ŋun yɛn di zualinsi ka o di ma zualinsi naai, ka a yɛn ni ma n-niŋ o suɣuro, Naawuni bɔh a ti ma. Suɣulo ka a ni niŋ ma. A chɛ ŋun yɛn di ma zualinsi ka o di ma zualinsi naai, ka n yiɣisi ni n zabi n yɛlimaŋli zuɣu, n haki zuɣu, ka a doli nyaaŋa ti yɛn ni niŋ mi suɣulo. Bɔ so ka a bi yɛli ŋun di ma zualinsi ni o niŋ mi suɣulo ka o bi di ma zualinsi? Unsur akhaka muslim, unsur akhaka zaliman aw mazluma, sɔŋ a mabia ŋun yɛn di zualinsi ka o bi di, ka sɔŋ a mabia bin yɛn di so zualinsi n-tɔ ka chɛ zualinsi maa ka bi di o. Anabi sallallahu alaihi wasallam o yolibu m-bala, o wumsim m-bala, o yolibu m-bala, o wumsim m-bala, ka o zaŋ wumsi o daali umma. Wallahi ti di ti zaŋ hadisi ŋɔ tum tuma. Ti ni tiligi dunia ŋɔ ka nya ka wum nyaɣisim dunia ŋɔ ka vooi dunia ŋɔ n-sa vooi kiyama ka tiligi nimaani. Ni ku ʒiya ŋɔ ka so bi di ma zualinsi bɔ ka yɛn tuo ka di kpahi bɔ ka yɛn tuo n-nya so bi niŋ ma shɛli ka n di turi o bɔ zuɣu ka a gba ʒiya lala ka mo gba zaa ʒiya lala ka sokam ʒiya lala violence ni kana biɛhigu ni. Fitina ni kana biɛhigu ni, hehe ni kana biɛhigu ni. Lala n-nyɛ li. Ninvuɣ so ŋun kɔhiri ti yoya, ninvuɣ so ŋun kɔhiri ti yoya ni di saɣim musulinim bihi, lala ninvuɣ so ŋun kɔhiri ti yoya ŋɔ maa, bɔ ka o niŋdi maa? Zualinsi ka o diri salo maa, zualinsi ka o yɛn di niriba bihi maa. Ŋun lala ti yoya maa lala, yi ban nyɛ toondaannima yaha ni be shɛba nuu ni, di tu ni yi taɣi ti lala ti ŋun yɛn kɔhi ti yoya maa, di tu ni yi tɔɣ o ka o bi di salo maa zualinsi. Di tu ni yi tɔɣ o ka o bi di salo maa zualinsi, dama zualinsi ka o yɛn zaŋ biri tiŋgbani maa puuni maa. Ti yoya maa din saɣim Naawuni daba hankaya, ti yoya maa din bahi wundaba bihi hankaya, di tu ni nim ban nyɛ toondaannima, sikirit, polins, yari be shɛba nuu ni, toondaannima, ka yi yiɣisi ni yi ya ŋɔ maa n-taɣi ŋun yɛn di zualinsi n-kɔhiri ti yoya ni o saɣim biɛhigu ŋɔ maa n-taɣ o n-zaŋ yi fukumsi pil o ka o bi kɔhi ti yoya maa ti wundaba ban lee bi ti di li ka di damba hankaya. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, sɔŋ a mabia ŋun yɛn ti zualinsi bee bɛ yɛn ti so zualinsi. Ŋun kɔhiri ti yoya, tramol, bɔmbunima, bihi maa ni dari ti shɛŋa vaana n-yiri bɛ hankee ni maa ni, bɛ hankee puuni maa, tɔ ŋun kɔhiri maa zualinsi ka o diri bihi maa. Zualinsi ka o diri salo maa. Di tu ni yi zaŋ yi yaa n-taɣ o ka o bi di salo maa zualinsi. Yi yi niŋ lala, lala saha maa di maan wuhiya ni bɛ ni diri shɛba zalinsi la ke niŋ wula? Bɛ zuɣu ke zabiri maa. Naam, Naawuni zɔbu ti niŋ bɔ. Amaa ke chɛ bɛmbɔŋɔ ŋɔ ka ti yoya maa ku kɔhira ka nachimba ti yina ni bɛ faai bɛ bihi bahi. Ka di maa nyɛla lala yaha maa ni be shɛba nuu ni ŋɔ maa, ban shɛba maa yɛn pahi ban diri zualinsi maa zuɣu. Naawuni bɔhiya ti ti, Ŋun kam ʒi ban diri ban kɔhiri ti yoya maa nyaaŋa, ŋun kam ʒi bɛ nyaaŋa ŋun yi yo, Naawuni yɛn bɔhi ti ti. Din simsi o, Naawuni chɛhiri paabu. Ti ka yi yaa na ni tala ŋun mali yi yaa. Ti ni yi ka yi yaa na ti tala ŋun mali yi yaa. Ti ni yi ka yi yaa na ti tala mali yi yaa. Ti suhuri na gaŋ maa n Duuma Naawuni na ti tamlana. Nyin na so goyinsi ni bi gbaara bɛ di yɛli gom, tihi ni mɔri lana, zuɣusaa ni tiŋlana n Duuma Naawuni ti suhura. A ni nyɛ din kɔhiri ka beri ti Dagbaŋ ŋɔ zaŋ chaŋ ti yoya maa polo. A mi ban kɔhiri li ka mi ban za bɛ nyaaŋa n-zabiri bɛ zuɣu. N Duuma Naawuni, a mi ba. N Duuma Naawuni, ti ka bɛ yaa, nyini mi nyɛ a yaalana, ti chɛ a tiba. N Duuma Naawuni, din simsi ba chɛ ka di paai ba. Chɛ ka a mi maa gbilisi a. N Duuma Naawuni, din simsi ba chɛ ka di paai ba. Bɛ bi chɛ ti yoya maa kɔhibu, n Duuma Naawuni. Di chɛ ka bɛ di a daba zualinsi, di chɛ ka bɛ di wundaba bihi zualinsi n-kɔhi ti yoya maa ti ba, ka bɛ vali yi ba hankali ka ku lan tooi jɛm nyin na ti tamla n Duuma Naawuni ti suhira, ti suhira, ti suhira. Faami ti bahi, di chɛ yaa maa ti bɛ nuu ni ka bɛ kpɛhi ti yɛla ni. N Duuma Naawuni, di niŋ lala, di niŋ ti lala. N Duuma Naawuni, di niŋ ti lala. Ŋun kam kɔhirila ti yoya maa ni ban kam za bɛ nyaaŋa ŋun yi nya o, n Duuma Naawuni, a yaa pili ba mi, a yaa pili ba mi. N Duuma Naawuni, ti chɛ ba ti a zaŋmi ti zuɣu. N Duuma Naawuni, zaŋmi ti zuɣu. N Duuma Naawuni, bɛ yɛn di ti mi zualinsi zaŋmi ti zuɣu. Bɛ yɛn di ti mi zualinsi zaŋmi ti zuɣu. Bɛ yɛn di ti mi zualinsi zaŋmi ti zuɣu, n Duuma Naawuni. N Duuma Naawuni, ti suhir a, ti ka bɛ yaa, nyin mali bɛ yaa. Ti chɛ ba ti a. Ti chɛ ba ti a. Di nyɛla ti yoya maa valibu ni di kɔhim n Duuma Naawuni, a bɔri li mi, tɔ di ŋuna yɛla maa kpalim a nuu. A mi bi bɔri li, a ni jɛndi binshɛɣu niŋ din yɛn zani ni o Naawuni tiligi ti ka chɛ ti yoya maa. Ŋun kam kɔhiri li, o yi bi chɛ li, o bi zo yiri ni ni o Naawuni n-sims o, nyin tɛri paɣ o ka a daba ti li ka chɛ o. Ŋun bi kam sɔŋdi ba bee yi bi chɛ ni o Naawuni, nyin tɛri n-simsi ba ka di paai ba ka a daba ti li ka chɛ ba. Ni o Naawuni yihim ti yoya maa biɛhigu maa puuni. Ni o Naawuni niŋ li katiŋ ka chɛ ti bihi maa. Zaɣ biɛɣu kam din yɛn paai ti nua naan taɣim ti ka chɛli. Nua naan taɣim ti ka chɛli. Nua naan taɣim ti ka chɛli. Nua naan zom ti nambɔɣu. Ti su nua Naawuni na dama n-tiri Dagbaŋ ni a pahi n-su doo Dagbaŋ. N dan yaa naa ŋɔ na bihi zaa Naawuni sɔŋ ba. Naawuni abarika ni bɛ nam maa ni. Naawuni tim ba naŋgbanyini. Suri adua tiri Dagbaŋ ni a niŋ abarika di puuni. Tudu ŋɔ na di bɔri ni yaɣa zaa Dagbaŋ ŋmampirigu zabaɣigu. Na niŋ di zaa Naa niŋ abarika di puuni, toondaan ba be di puuni Naawuni sɔŋ ba. Gana tiŋgbani Naa niŋ abarika di puuni, toondaan ba be di puuni Naawuni sɔŋ ba. Toondaan maa pun ba nyɛ ninvuɣ maŋa Naawuni sɔŋ ba. Ban mi pa ninvuɣ maŋa n-duba Naawuni yihi ba toontali maa puuni ka ti vuhi ka chɛ ba. Dɔ Naa yihi ba di puuni ka chɛɣi ti vuhi ka chɛ ba. Dɔ Naa yihi ba di puuni ka chɛɣi ti vuhi ka chɛ ba. Dɔ Naawuni zom ti nambɔɣu. Salo adua ti ti yiŋlana. Yɛltɔɣa Naa niŋ abarika ni o nam maa ni, ni o kpambaliba, ni o iyaali, ni o paɣaba, ni o bihi, Naawuni tim ba alaafee. Ti mi gba zaa Naawuni tim ti alaafee. Naawuni zaŋ ti ni o guli o puuni, ni o lihigu puuni, ni o nambɔɣu puuni. Yɛltɔɣa Naa, Naawuni gbubi nam maa sɔŋ o. Naawuni niŋ abarika nam maa puuni zaŋ ti o, ka guli o chɛri zaɣ biɛɣu. Dalihili nyɛ shɛli Naawuni ti o. Ti mi o zaa Naawuni ti ti nama nyin viɛla nyɛ shɛli, ka guli o chɛni chɛri ŋmɛmbiɛri. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti pun ban mali alaafee, Naawuni pahimi ti. Ti ban mi ka alaafee, Naawuni tim ti alaafee. Ti yɛla Musa, Naawuni puuni ka chɛ ti, Naawuni Naawuni zom ti nambɔɣu. Iman Da'wah TV Naa niŋ abarika di puuni, Naa n-guli ha nti ti, ka duuri bɔɣa zuɣusaa, di yɛli bɔra Naa m-bira ha nti ti, Ya Musa, Naawuni puuni ka chɛ ti, nachimba ban bɛ di ni tumda, Naawuni guli ba ti ti, paɣaba ban bɛ di tooni gbubi li, Naawuni guli ba ti ti, a niŋ abarika niŋ yɛlli kam puuni, di kpa group ka bɛ tɔhiri o biɛla biɛla goli goli kam bahigu n-lihiri ka di lihiri TV maa, Naawuni kpaŋsim group maa, ŋun kam bɛ di Naawuni puhi o nia suma zaa ti o. Bɛ ni yihiri laɣ shɛŋa, Naa labisiri n-gari tɔhi zaŋ ti ba, ka zaŋ niŋ abarika ni bɛ yɛlli kam puuni. Naawuni zaŋ niŋ abarika ni bɛ yɛlli kam puuni. Naawuni zaŋm ti nambɔɣu. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta at-tawwabur rahim. Ya aziz ya qahhar ya jabbar ya qawi. A'izz al-islam wal muslimin. A'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa a'da'ana wa a'da'a ad-din al-islami. وارفع عنا كل الوباء والبلاء والجائحة والعداوة والسوء والشر والمكروه يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.